Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай Алан халкъ джамагъат организацияны Къарачай районда бёлюмю къартланы джыйып, адетлени джаш тёлюге билдириуге эс бёледиле. Къызыл Къала элни медпункту коронавирусдан ауругъан адамлагъа уллу болушлукъ этеди. Россия Федерацияны почта къуллугъу белгилеген конкурсха бизни республикадан сохталаны да къошулуп, алчы орунла алгъандыла. Мындан алда халкъыбызны кёчюрюлген кюнюне аталып, Къарачай районну Къарачай Алан халкъ джамагъат организацияны башчысы Къочхарланы Джашарбек къартланы джыйып, тёгерек стол къурагъанды. Халкъыбызда кетип баргъан адет-намыс ишлеге къаралгъан, аны юсюнден бу бериуюбюзге къарагъыз. Къарачай шахарда Къарачай Алан халкъ джамагъат организацияны Къарачай районда бёлюмюню тамадасы Къочхарланы Джашарбек къурагъан бу тёгерек столгъа халкъыбызны белгили адамлары, сыйлы къартлары, алимле, устазла келген эдиле. 100 джылгъа джууукъ джашагъан Чагъарланы Тамбий, Огъары Тебердиден Аджиланы Асланны джашы Сослан, Къарачай шахарны урунуну къазауатны да ветеранларыны советини тамадасы, алим, устаз Алийланы Мухтарны джашы Ракай, Джингирик элни имамы Салпагъарланы Доммай хаджи, Къарачай-Черкес кърал университетни профессору, психология илмуланы доктору Тамбийланы Нюрчюкню джашы Бурхан миллетибизни джарсыуларына къараргъа кереклисин айтдыла. Джаш тёлюден былай гурушха сёз эшитгеним да болгъанды. Былай нек этесиз, былай нек джюрюйсюз деген кёзюуде, да сиз бизге юретмейсиз, бизге айтмайсыз дегенлеринде, но айтырчу да къалынмайды, айтылады. Но ма муну энди ол сёз къозгъалгъаны болса, къалайда болса да, бизни телевидениябызда, шукур Аллахха, кесибизни телевидениябыз бар. Ала да аны кёргюзтюп, ол затла тохтап, къулакъ ийип ёсюп келген тёлю да. Огъай, энди былайда уа терс атлагъанма деп, атламны ызын алып, тюзюне атларча, ол магъанасы барды ма бу чотну бюгюн. Бизни миллетибиз кёрмеген къыйынлыкъ джокъду. Сёз ючюн, ма мен 12 джылда да атамдан къалгъанма, андан бери мен кюн кёрдюм деп билмейме, ма бу сагъатда болмаса. Миллетибиз джерни башында, ма бу тау этекледе ненча республика бар эсе да, аланы барындан кирсизди. Аланы барындан джитиди. Аз болгъанлыкъгъа неси да аланы артында бизди. Сиз барыгъыз да кёргенсиз, Уртеликни алып чыкъды да Путин. «Это с какой автономной республики?» деп сорду ма былай. Мен анга кёп къарайма. Из Карачаево-Черкесии деди. Германияда всемирное соревнование кулинария болду. Ангылагъан болурсуз. Бу кулинарияда Токъладан бир къызчыкъ къойну ичин, башын этип, первое место алды. Всемирный кулинар, неме, соревнованияда. Барындан да первое место алып турабыз. А къыйынлыкъ кёрген бизге джетген киши да джокъду. Юч поколениябыз, юч тёлюбюз керекли затлары бла тапмагъанлы юч тёлюбюз. Ол бары да миллетни сюрюндюрген затды. Миллетиме аман айтханын унамайма мен чыртдан да. Тюз айтады Тамбий. Кёп сабийге кюрешеме. Салам алейкум де да, бара бер джолунга. Аллахны сыйлы саламын бере тур, деди. Джокъду, биз гитче сагъатда бизден уллу бир джукъ айтса, чапханлай этейик. Бусагъатдагъылагъа айт да кёр, ма былай келеме Джашарбек ана къарнашыма. Не кереклинг барды, бир айт, дейди. Огъай, джукъ кереклим джокъду. Санга мен керекли затынг бар эсе, бир айт, дейме да. Кете башласам, тохта, иерик тюлме, деп, алайды. Сау болсун. Адепни, намысны да билген. Бизни миллетни джарсыуу, бюгюннгю джаш тёлю тамбла кюнюне ёсюп, уллу болса, адетибизни, намысыбызны билмей, кесини тилинде сёлешмей, ата джуртун танымай къалыргъа боллугъун билдирдиле. Ма мен кесим 42 джыл ишлегенликге ушкулда, устаз да болуп, тамада да болуп, кёп затны, адетлени юретейик. Но мен кёп затланы, адетлени ма Тамбийден билгенме. Ма айтмагъанын мен ма бусагъатда айтайым, не затха юретген. Мен туудукъну алып бара турама. Бир джыл болгъан эди туудукъгъа. А ол сагъатда бир джыл болса, киши ангыламайды. Къызмыды, джашмыды? Сора мен алып барама. Меннге тенгим тюбейди да, къызмыды, джашмыды деп сорады. А меннге юретгенди Тамбий. Мен айтама, сен адетлени билсенг, сорлукъ тюл эдинг. Къалай сорлукъ тюл эдинг? Мен къайсы къолда алып барама? Сол къолда алып бараса. Джашды. Джашны сол къолда тутаса. Джерге тюшюрсенг, сен онг джанында къаласа. Ол субординация дейле орусда. Сен къыз сабийни элтсенг онг къолунгда, къыз сабийни, тиширыуну, къуру юй бийчени тутаса сол джанында, онг джанында тиширыу, къыз сабий, эгечинг, ананг онг джанында барыргъа керек. Сора ол сабийчикни къолунгда алып бараса. Сора бири сорады: къолунг талса уа не этерге керекди? Сал да, солну да джангыдан ал. Къолларынгы, бир къолунг талса, къыз сабийни сол къолунга алмайса. Вот аллай адетлени меннге, сау бол, насыплы бол, ма, меннге Тамбий юретди. Мен айтырым, биринчи, биз кесибиз билирге керекбиз адетлени. Биз кесибиз тутаргъа керекбиз адетлени. Анга юренип, сен кесинг джукъ билмесенг, сабийлени неге юретириксе? Вот неге юретириксе? Кесинг биринчи адетлени билир ючюннге, ма быллай затла кёп джыйылып, андан джыйып, китапла чыгъарып, ол китапладан окъуп, къарты, джашы да юренирча болургъа керекбиз. Сёз ючюннге, ма бюгюн кёресиз, олтуруп турабыз. Тамада сёлешген сагъатда барыбыз тынгылап турургъа керекбизми? Керекбиз. Манга биринчи юренирге керекбиз. Тамаданы аузуна чапмагъыз, джаш адамла, деп. Биринчи кесибиз юренирге керекбиз. Тепсиде къалай олтурургъа керекди? Ашагъан сагъатда къалай ашаргъа керекди? Джолда баргъан сагъатда къалай барыргъа керекди? Сабий къайда ашаргъа керекди? Уллу ата-ана къайда ашаргъа керекди? Юй бийченг къайда ашаргъа керекди? Кимле ашаргъа керекди? Къызла къалай болургъа керекди? Барысын биз кесибиз билмегенлей, сабийни неге юретирикбиз? Юреталлыкъ тюйюлбюз джукъгъа да. Сёз ючюннге, сабий туугъанлай, ата-ана тебирейле биринчи, аманнга юретип бешикде сабийни. Не затла? Къурманлыкъ этерикле. Андан харам затны саллыкъла, тебирерикле алгъыш айтып. Ууакъ сабийле да алагъа къарап. Сабийлени юрете туралла, къалай этерге керек, аракъы ичерге керекди. Сабий туугъан сагъатда не этерге кереклисин билирге керекбиз биз кесибиз. Алаймыды? Къарасанг, сабийин тютюн ал да кел деп тюкеннге иер, аракъы ал да кел деп тюкеннге иер. Ол ата-ана кимни, не затха юретеллик сабийни? Юретелликми джукъгъа? Аны кесин юретирге керекди биринчи. Ол заманнга кёре керекли затланы, хайыр келтирген затланы джайып, аланы иги этип, кюрешген миллет болгъан, ишлеген, уруннган миллет болгъан. Бу бериуге толусу бла келир ыйыкъда къараргъа чакъырабыз. Тюз айтадыла къартла. Аланы джюреклери бек къыйналады, ауруйду. Бюгюнлюкде джаш тёлюбюз миллет адетлеге эс бёлмей, гитче уллуну айтханын этмей, юретгенин да алмай, телефон бла интернетге баш уруп, миллет джорукълагъа сыйынмай, хатагъа тюбей ёсюп баргъанлары. Бу ушакъгъа биз энтда къараргъа чакъырабыз келир ыйыкъда. Тотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Республиканы ичинде эм узакъда, къыйырда, таулу джерледе орналгъан эллеринде да коронавирус ауругъа къаршы вакцинация этиу баргъанлай турады. Джёгетей Аягъы районну Къызыл Къала элинде да бу ишге мийик дараджагъа къарайдыла. Республикада коронавирус ауруу быйыл озгъан джылдан эсе бек къатылгъанды адамлагъа десек, джангыллыкъ тюлбюз. Не ючюн десенг, госпиталда 1000-ден аслам адамгъа орун ачылып, анда бюгюнлюкде 1070 адам джатады. Озгъан солуу кюнледе бир суткагъа ауругъан адамланы санына къысха заманны ичине 18 адам къошулуп, 76 болгъанды. Ёлгенле да кёп болгъандыла. Аланы арасында къарт да, джаш да бардыла. Санла кёлтюрюлюп баралла. Джёгетей Аягъы районну Къызыл Къала эли ёзенни эм башында, таулада орналгъанды. Бери ауруу джетерик болмаз деп тургъанлыкъгъа, медицина пунктну тамадасы Айбазланы Зумрат айтханнга кёре, элни джартысы ауруп къутулгъанды. Ол кеси да ауругъа бек сакъды. Коронавирусдан ауругъан болса, кече-кюн демей, Зумрат барып, дарманла берип, уколла этип, къыйын болса да, госпиталгъа ашырады. Элибиз къыйырда элди. Элибизде бусагъатда джашагъан адамларыбыз аз да болгъандыла, къарыусуз къартларыбыз да бар, сабийлерибиз да бар. Бу дунияны башына джайылгъан ауруу бизни элибизде да ауругъаныбыз да болгъанды, бусагъатда ауруп тургъанларыбыз да бардыла. Юйде ауругъанлагъа барып, юйлеринде къарайбыз, керекли дарманларын элтип беребиз, уколларын, капельницаларын салабыз. Алайсыз къыйын ауругъанны врачны чакъырып, къаратып, скорый бла энгишгеде госпиталыбызгъа ашырып, ары джатдырабыз. Къайдам, кереклилерин этерге кюрешебиз не джаны бла да. Вакцинацияны юсюнден ма бизни эл, Къызыл Къала эл, бек бирден ёрге туруп, вакцинацияларын алай этдиргендиле. Къартларыбыз эм биринчи келип, ма былайда врач келип къарайды, терапевтибиз участковый. Ол ыразылыкъ берсе, мен кесим ма былайда этип барама. Элибизде джашагъан адамланы санына кёре, ма бюгюнлюкге бир 80 процентге джууукълашдыргъанбыз вакцинациябызны. Энди бир кесегибиз къалгъанды. Аланы этилгенлерин биринчи этген датабызны, анга специальный журналым барды. Ары джазама, экинчи 21-чи кюнюнде экинчи вакцинациялары джетсе, чакъырып, къарап, аларын да этип, хар затны джазып, джарашдырып барама журналыма. Зумрат, ма сёз ючюн айтыргъа немеди, сиз мында журналда къартланы да, джашланы да джазып барасыз. Джашламы кёп ауруйла, къартламы кёп ауруйла? Сабийле да ауруймула, аны юсюнден бир айт. Биринчи волнада къартларыбыз бегирек кёбюрек ауругъан эдиле. Ма бу бусагъатда баргъан волнада къартладан эсе джаш адамланы ауругъан саны кёпдю. Сабийле да ауруйдула, но къартдан, джашдан да сабийле бир кесек иги кётюредиле. Больницагъа тюшген сабийибиз болмагъанды. Къартлада да госпитальда ма бусагъатда джатханыбыз джокъду. Джашыракъ адамларыбыз барла, ауруп джатхан. Ма бу ауругъанла, кеслерини юйлеринде ауругъанлагъа дарманланы, затны ала кеслерими алалла, огъесе сизми бересиз къарагъаныгъызгъа? Юйлеринде ауругъанлагъа кеслери алмайла. Врач келип, къарап, дарманны буюруп кетсе, энгишгеде поликлиникадан бизге къралдан дарман берилген этед. Мен кесим барып, алып, келтирип, юйлеринде берген этеме. Укол да этебиз, капельницала да салама кесим. Айтыргъа къуру элиме, къуру Къызыл Къалагъа да керек тюлдю. Къарачай миллетибизге айтыргъа керекди. Ма бу аурууну юсюнде, ма бу ауруугъа чыкъгъан вакцина, дарман этилсе, аурумай къаллыкъсыз деп этилген дарман тюлдю. Ауруса адам, учхара аурурча, ичине терен кетмезча, ёпкелери кюйюп, реанимациягъа тюшмезча деп этиледи. Этилгенни джарагъанын кесим ма элимде да сынап турама. Этдирирге керекди, джарагъан да этеди. Ма бусагъатда, ма бу къачны заманында къачхы аурууланы къозгъалгъан заманыды. Аланы бири грипп. Гриппге мен барып, уллулагъа, ма 18 джылдан ёрге баргъан уллу адамлагъа 200 доза Гриппол, Совигрипп деп вакцина алып келип, этип бошай турама, бир кесекчигим къалгъанды. А 18 джылгъа дери сабийлеге Ультрикс деп, ол да гриппден вакцинады. Вакцинациямы аны да бошай турама. Айбазланы Зумрат артыкъ да бек къартлагъа, сабийлеге бек джан аурутады. Бюгюн да школдан къарны ауруп келген сабийчикге къарап, дарманла берип, анасына да, сабийлеге да кёгетлени джууп ашагъыз деди. Элни завучу Аджиланы Мадина элни ичинде рахатлыкъны, ауругъан адамлагъа да Зумратны джууаплы къарагъанындан хапар айтды. Эртден сайын школдан администрациягъа отчёт ашырабыз. Ненча сабийибиз ауруйду, какие меры предпринимаем, не болушлукъ этелле. Богъан болушлукъну да ма Зумратны бойнундады. Богъан болушлукъ этгени да, саулай элге къарагъан Зумратды. Сабийибизге къарагъан да, школну сабийлерине, барына къарагъан Зумратды. Разыбыз. Юйлерине да барады, дарманланы да джюрютед, ауругъанлагъа да къарайд, барына да къарагъан, нени тындыргъан да Зумратды. Коронавирусдан ауругъанлагъа, билесиз, дарман берилед. Чынг аллында барад, къарайд. Положительный келсе тестлери, дарманланы ташыгъан да Зумрат, къарагъан да Зумрат. Сабийлеге, ма школда подозрениябыз болса да, Зумратха ашырабыз сабийни. Къара, Зумрат, температурасы барды. Былай да былай ауругъаны бармыды, джокъмуду? Зумратха ашырабыз, барын да Зумратха ашырабыз. Алайсыз къалай болсун? Эл элди. Элде джангыз бир врачыбыз болса, анга ашырабыз барын да. Биз къууанып джашайбыз. Кече ортасында звонить эте. Мен, сёз ючюн, эки гитче сабийим барды да, ма школда окъуйла. Экиси да биринчи классха баралла. Кече ортасында звонить этеме: «Зумрат, мынга не этеме? Уколму этейим, дарманмы берейим, къалай болайым? Кече ортасында температурасы кётюрюлгенди да къалгъанды», — деп, ненча кере звонить этгенме, гитчерек заманларында да этгенме, бусагъатда да этип джашайма. Республикабызда коронавирус ауруу къатылгъанлыкъгъа, кюнден кюннге вакцина этдирген адамланы саны да кёп бола барады. Ол да ауруудан кёплени къоруулайды. Социан Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». 4 ноября, в День народного единства, ВГТРК представляет Всероссийский онлайн-марафон «Славься, Отечество». Летопись великой страны, мозаика религий и культур, имена выдающихся соотечественников, сплочение народов. В ознаменование грандиозных событий общей истории праздничный телемарафон продлится 16 часов 12 минут и будет доступен на всероссийской мультимедийной платформе смотрим.ру, окружных телеканалах холдинга и всех электронных ресурсах региональных филиалов ВГТРК. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчёта транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчёт, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя или, при необходимости, другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчёта налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчёта налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов! Окъуучулагъа терен билим бериуде Россияны Кърал почта къуллугъу да кесини юлюшюн къошады. Джылны аллына огъунакъ «Эм иги письмо» деген конкурсну ачхан эдиле да, бизни республикадан биринчи оруннга ие болгъан сохтагъа саугъа бердиле. Хар джыл сайын да уллу къралыбызны почтасыны коллективини профсоюз бла бирге Москвада Ломоносов атлы университетни устазлары сохталаны арасында терен билим бериуге себепли берген талай конкурс къуралгъанлай турады. Быйыл Россияны Кърал почтасы бла белгиленип, «Эм иги письмо джазгъан» деген конкурсну ачхан эдиле. Анда бизни региондан Уруб районуну аралыгъы Приградное элини биринчи школну сохтасы, 12 джыл болгъан Богатченко Елизавета Пётр Первыйге тарих письмо джазып, алчы орунну алгъанды. Аны Россияны почта къуллугъуну профсоюз электрон планшет бла биринчи дараджалы диплом бла саугъаладыла. Аллай джетишим бла Къарачай-Черкесияны почта къуллугъуну тамадасы Лайпанланы Ахмат алгъышлап, къызчыкъгъа саугъаны берди. Эмда окъууунда, джашауунда да джетишимле теджеди. Бизни почтабызда 19 джылны подряд ма быллай конкурсла этелле. Бу конкурсну и бизни почтабызны да поддерживать правительство Российской Федерацияны да этеди, институтла имени Ломоносова и профсоюзланы тамадалары именно Российская Федерация поддерживать этип, и с участием вот этих всех представительств бизде да почтовикле ма быллай конкурсла этелле. Быллай конкурсла бизни республикада болуп тургъандыла. Былтыр да, буруннгу джылда болгъандыла. Буруннгу джылда бизден тоже былайда хорлагъан сабийле бар элле, быллай планшетле да алгъан элле, аллайла бар элле. Бизни бу конкурс бла почтабызны айтыргъа излеп, билирге излеп, этерге излегенлери русский языкны бери сыйын, магъанасын, байлыгъын чыгъарып, русский языкны сочиненияларын джазгъан, стихотворенияларын айтхан, диктантларын джазгъан, аллай затла бла, аллай муратлары бла, аллай возрожденияларын этерге излеп, аллай затлары бла этгенле ма быллай конкурсланы. Быллай конкурслада участвовать этерге могут все учащиеся нашей республики. Быллайда не только учащиеся этерге боллукъду, но и директорла да этерге боллукъла, учительле да этерге боллукъла. И быллай конкурс бирден да обширный по всей нашей республике этип турургъа боллукъду. Почтаны тамадасы Лайпанланы Ахмат айтханнга кёре, бизни регионда къошулгъан талай сабийле озгъан джыллада да джетишимле болгъандыла. Елизавета уа кесини письмосун Пётр Первыйге назму халда джазгъанды. Ол кеси да талай кере уллу хорламны келтиргенлеге, джигитлеге аталгъан конкурслагъа къошулуп, махтау грамоталагъа тыйыншлы болгъанды. Бюгюн а бери кесини анасы устаз бла келгенди. Анга бизни республиканы джаш адамладан къуралгъан почта къуллукъчуларыны союзу да саугъала берди. Быллай конкурсла сабийлени тарих дерследен терен билим этерге себеплик бередиле, деп кёлюбюзге келеди. Тотчаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Халкъыбызны «Къарачай» атлы газетине джаздырыу барады. Бюгюн аны юсюнден ушакъ этерге «Къарачай» газетини редакторуну заместителин Хубийланы Фатиманы чакъыргъанбыз. Фатима, «Къарачай» газетге эндиги джылгъа джаздырыу къалай баргъаныны юсюнден бир хапар айтыгъыз бизге. «Къарачай» газетге джаздырыу 2022 джылны биринчи джарымына джаздырыу джангы башлана турады. Бизни джаныбыздан, къолубуздан келгенни, былай этсек, былай джазсакъ, былайын джарашдырсакъ, газет окъуучулагъа сейир болур эди деп кёлюбюзге келгенича этерге кюрешебиз. Сёз ючюннге, биринчи, экинчи бетледе амалсыз халда джамагъат политика джангылыкъланы, джамагъатха сейир боллукъ башха сорууланы, сёз ючюн, пенсионный фонд, баш дегенча аллай сорууланы басмалайбыз. Ючюнчю, тёртюнчю бетледе тарихибизге, маданиятыбызгъа, адабиятыбызгъа аталгъан материалла не къадар аслам басмалансала, излейбиз. Тёртюнчю бетде тюрлю-тюрлю сёзлюкле, кёз ачар материалла, адамгъа кесича материал табаргъа кюрешебиз. Сёз ючюннге, сабийге сабийча, уллугъа уллуча, къартха къартча. Сёз ючюннге деп айтыргъа, ма бу джылны аллында конкурс бардыргъан эдик. Къарачай тилде эм узун сёзню ким билсе, сохталаны ичинде, араларында бардыргъан эдик да, аны эсеплерин чыгъарып, биринчи юч орунну алгъанлагъа ачха ёшчюкле да, мадарыбызгъа кёре, башха саугъала да эслеринде къалырча. Муну ол заманда мен «Къарачай» газетге ма бу узун сёзню табып, джазып ийген эдим да, аны ючюннге берилгенди деп, эслеринде тутарча, аллай саугъала да берирге кюрешген эдик. Мындан ары да мадарыбызгъа кёре аллай ишлени да бардыра турлукъбуз. Аны тышында окъуучуларыбыз бла байламлылыкъ тутаргъа да къарыуубуздан келгенча кюрешебиз. Алгъынча почта бла письмо джазгъан адам аз болса да, джазар ючюннге къалмайдыла. Сёз ючюннге, сау болсунла, джаратмагъан затларыны юсюнден айтадыла. Былайын былай терс этген болурмусуз деп. Былайын былай этсегиз тап болурму эди да деп. Кеслерини кёллерине келгенни айтадыла, материалла иедиле. Окъуучуларыбызны письмоларындан деп рубрикачыкъла басмалаучанбыз. Окъуучуланы юсюнден, Фатима, не зат соруула сорадыла, не зат тематика бла байламлы соруула келедиле, аны юсюнден бир хапар бир айтыгъыз бизге. Сёз ючюннге, былай алып къарагъанда, биз талай замандан бери да алимлерибиз бла, тил усталарыбыз бла да сёлешип, кенгешип, ол оноугъа келгенбиз. Айланы атларын къарачай тилде джазаргъа, бурундан келген атлары бла джазаргъа. Аны юсюнден да сорадыла. Нек этесиз алай деп. Алай а биз аны хар номерде, ма кесигиз кёрюрге боллукъсуз, хар номерде, хар материалда да ангылатып барабыз къатында, киши джангылмазча. Сёз ючюннге, аууз кирген ай октябрь болгъанын хар ким да билип бармайды. Аллай соруулар да болады. А ол бу затны юсюнден джазсагъыз деген теджеулер да болады. Мени ма быллай сейир хапарым бар эди. Муну джараргъа санасагъыз, басмаласагъыз дегенлер да болады. Къайдам, кёп тюрлю зат бла джазадыла. Сау болсунла, артыкъ да бек къартларыбыз уллу эс бёледиле. Мен сагъыш этгенден, джаш тёлюге, ёсюп келген джаш тёлюге да тилибизни сюйдюрлюк, билдирлик да ол къартларыбыздыла. Къарт атала, къарт анала туудукълагъа окъуй, ууакъ-ууакъ сингдирликле да алалла деп ангылайма мен. Аны тышында электрон почтабыз ишлейди. Анга да джазадыла. Кесибизни сайтыбыз барды. Сайтыбызда материалланы кёзюу-кёзюу бла салып туралмасакъ да, газетни бетлерин толусу бла ары салгъан этебиз. Аны себепли, сёз ючюннге, газет келмеди, газетни джаздыралмадым деген адам да ары кирип окъурчады. Сора къагъыт бетде окъуялмасала, сайтха кирип, берилген хапарланы анда къарарчадыла. Хо, окъурчадыла. Хо. Аны тышында, бусагъатда джашауну кесигиз билесиз, бизни ёмюрню джашауу къалай болгъанын, соцсетледе джокъ эсенг, сен джокъса. Аны себепли соцсетлени барында да болургъа кюрешебиз, анда да къарыуубузгъа кёре салабыз. Ма бусагъатда соргъан соруугъузгъа къайта, не зат сорадыла дейсиз. Кёпле орус тилде нек саласыз соцсетлеге джангылыкъларыгъызны, хапарларыгъызны дейдиле. Биз бёлек заманны мындан алгъа ол зат кишини джунчутмаз ючюннге кесибизде аллай тюрлениу этгенбиз. Орус тилде да басмаларгъа эркинлигибиз болурча. Аны себепли соцсетле бла ким кюрешеди бусагъатда? Джаш адамла кёбюсюне. Аланы кёп, аслам адам окъур ючюннге, не къадар адамны кесибизге тартыр ючюннге, мен сагъыш этгенден, орус тилде да, къарачай тилде да басмаласакъ сейир болурму деп, ол умут бла. Алай да, алай да бериученбиз джангылыкъланы. Фатима, шо тиражыгъызны юсюгюзден бир айтыгъыз. Кёп газет чыгъамыды, кёп адам окъуймуду? Вот, иш къалай барады ол затны юсю бла? Ма бюгюнлюкде газетибизни тиражы 4000, былай 200-ге тюгел джетмеген алайды. Сау болсун, къарачай миллетибиз бу къыйын заманда да къоймайды бизни. Кесигиз билесиз, бу арт 2 джыл къалай къыйын тийгенин, къуру бизге тюл, сау къралыбызгъа, сау дунияны башына къалай къыйын тийгенин кесигиз билесиз. Ол бу къыйын болумда да район башчыла, эл башчыла, шахар башчыла да, башха онглу джашларыбыз да бек уллу болушлукъ этип, джаздырып алыргъа почта бёлюмледе боллукъду. Почта бёлюмледе газетибиз хар джыл джарымгъа бир кере джазылынады. Бусагъатда джаздырыу кампания башланнганды, джангы башланнганды, ол джылны аягъына дери барлыкъды. Фатима, заман табып келгенигизге сау болугъуз, хапар айтдыгъыз, билдирдигиз. Аллах этген ишигизден къууандырсын. Сау болугъуз чакъыргъаныгъыз ючюн сиз да. Ишигизден къууаныгъыз. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикабызгъа терен къач келгенди. Къышхы сууукъла узакъда болмагъанларын билдиредиле кюнле. Орта тергеу бла кюндюз 10-12 градус джылылыкъ болса да, кече 2-3 градусха дери тюшюп, суула бузлайдыла. Тау районлада уа башлагъа къар джаугъаны бла кюндюз 5-6 градус джылылыкъ сакъланады. Кечегиде уа 4-5 градусха дери сууукъ болады. Черкесск шахарда бюгюн тамблада кюн ариуду, джылыды, 12-14 градусха джетеди. Кече 2-3 градусха дери тюшерикди. Ыйыкъны аягъына дери быллай хауа болум сакъланныгъыны себебли таулагъа солургъа баргъанлагъа МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.